여진의 구약 여진의 구약 여진의 구약 여진의 Ating atati Amen Magdajing na siya Jipusay jikmumay Amen David na kanyang Kulit simaw Amen Moses loved the life and he killed the holy flame Magdajing One shepherd kay haru jinong do Dame uko mujik mu Aapilata Dame Ninyat ang kasinin Silday lebat ni Dame Ninlaw lalan ni Dajingay ang dayoin Tuya Dajingay Jingay